iga? Eh? Naki okumeti iga? Yaani obogima tiangotebi kemonto bwandundokeire, yaani bominyogeti tiagotebi, yaani narengereiri. Okominyogeti. Bokominyokia Kwani egetirimboko. obogima obwo bwabeire riori kiaino? Bo bokominyokia egetirimboko bombengete ensitari gete bwana, yaani ngochi kwebacha iga, obogima bwa bwacha bwang'umera ng'a ko. Pore. Abwo mbobe. Lakini ng'aki gwachire rero iga baba ng'aki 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 nki amachibu kwanyorire amaya. Inki? Ng'aki gwachire rero are ekemang'ana ekwang'ucheire. Omanyete konya okongorobanani. Ah, Mara kemanche. okondwani. Kwani igo otagoteba ande omobe? Yaya kemunto, kemunto tori mobe, Eh. nomobore. Naki inche inche. Nocheche. Munana. Ake kemunto tori iga. Aya igo bono gwacha igo gwachakire goteba nomobende. Igo nomobende oche goteba nomobende. Inki okorantebi inki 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 ekio Yaani? okorakana kwanyorire eh. Mm inche omanyete naende ninche style goteba ense ekorundogete, nonye inche amang'ana nare nkumeti sana. Eh, onchiri okare iga abwo omanyete inche ngomokumi sana, yaani mokaye ago complain gaki okonyara are mokaye. Eh. Naende gwachakire amang'ana ya onchiri. Bono ogoteba ngogotebi buna onchiri aye na omosani ogo, ogende nomokwanera. Bono inki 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 biagogusekana? Tokorambori nki akora, tokorambori nki akora. Inki kwarigerera tibagochi korora ng'a mokaye okomplain, igo bono aye otagete ochie komokonya? Kemonto ng'aki bono naye oyo. Bono ogotebia mokaye ochete goncha ina naki namonyorete akumeti buna nakonyora okumeti iga. Nkomobori baba, inki ekebe? Igwa igwa buna Onchiri agonkorera. Inki Onchiri kwani akorera mokaye? Onchiri buna are iga, nomanyete buna Onchiri yaani kera rituko mpaka agende hoteli achie konyi koragera. Buna neba nabo are isiko iga, nabo agoika saa saba, agende hoteli koragera. Eh. Yaani korante, omonto are mwaye, agende hoteli koragera? Nyasae ima tari gose ne esa omanyete ekero okoenda esaba nabo enchera egokoria ase hoteli oragere. Onchirie goika saa saba, agende hoteli aragere Atige koragera korwa mwaye? Atige koragera nyomba. Ati eyio ntabiki eyio. Eyio ntabiki eyio, ng'ere ase nonye naroche tabia eyio nengiya. Ati onye gombe tabete rende naki ni nasonwe igaa, tomanyeti? Gobochinga. Igaa naso gaki gaki okorama omogaka. Mogaka ki? Naende kwang'onchokeire. Igo nigo agosonire? Eh gaki tiga tiga ng'ombe ah tiga. Ndi gwasonete. Tiga kemunto ah. Eh? Kemunto Iga. tiga ah iga aye nomonto omonene asigete kemunto tiga kemunto tiga. Bono aye ntebi ngo agatabia akwo By naki the yaani by the way omonto etabia agende eyio ero nembe. Oratige ndakoboria, maambia ogende otae echae onywe hoteli. Nabo akoboka tebe saa mbili agende konywa echae ehoteli. Saa saba. Agende lunch hoteli. Saa kumi na mbili. Timanyeti abwo are gose nkoenda akagende konywa echae ya ya saa kumi. Abwo noo ntamoboreti nebebe. Hadi tiagotebi ng'a bono Eh? gaki eye interview ki eye. Eyio Bono interview igo ki eye? igo Eh. tiakobori. Mm. Igo bono ekororekana ng'a takari koirana nonya endagera nyomba because ere okonyora Eh, agocha aigotete. aigotete bono. Eh, hiyo ni tabia gani? Lakini omanyete abanto mbare bare igo. Oche onchiri kare igo, onchiri tari monto. Ote nomonto. Iga abanto mbare bare iga ekerasi Bare igo, kiaye. ekerasi eke ababwate etabi buna eira naki, erasima omonto agende hot- hoteli achie koragera, takoragera nyomba. Yaani, manya imagine, hoteli, ogende orie gose na emigisi ya sebeini, Ehe, onywe echae ya tati. ya tati. Echi nirenga? Emi. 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 Etoke kare nobwate obosie nyomba bwago, Eh. eh, chibesa ere nkoratumeke ko- koragera. Emi nabo ogotumeka naende ori na lunch na supper. Surely, Eh, oroche ore oroche sukuma ogenda ya tati. ya tati. Eh, Chinyanya. nabo kwabe sukuma ya tati. Eh. Chinyanya chia ikomi ikomi. Surely, Avocado ikomi ikomi. Oye mpaka echange. Oire mpaka echange. Mwago. Ogorete mpaka roiko. Nendari. Surely, lakini lakini ng'aki abanto mbare Abanto barabwo. nki eki? Omonto oira oroche gose na emi rituko rigima, Mm. hoteli. Mm. Omonto oira gose na emi ende, ekwende hoteli amatuko abere. Okonyora omotienyi otumegete hoteli chibesa chinyinge kobua chiria okogora endagera nyomba. Nyomba naende nyomba chibesa echi ngocha koragera mwarenge abanto bonsi. Hiyo ni tabia mbaya abanto banchete koragera chihoteli bosa igo yaani tari gose nesabari ogochia lakini lasima ogende hoteli yaani enga hoteli ekonete omonto. Gose bono okonyora onchiri namariogo akabekeire gochia hoteli eyio. Tari hoteli emo agochia, Eh. ende yonsi agoikera. Rirorio omokungu oino akaroche obororo baba. Tari eroche obororo. Oino akaroche obororo. Eh, tari etabia Omwana embe. oyio aye bono nase abaibeti buya. Ba- ah, onye oroche ochire hoteli mpaka omokungu okomplainire. Okomplainire. Enchara ekare nyomba ng'aki. Tari embe. Ah, bambi gose nabo nkorora juzi tacha iga iga. Enchara ne tiga Juzi tacha iga ndagotebie. iga erio erio juzi tacha nyomba iga iga. Orugete obokima tata akonyora ogontebia ng'a ng'a enchara yandire omokungu, ng'a enchara yandire gaki ngacha komosokeria oboro boria twatigareti mbo ndakare. Tiga nabore. Ogacha kwamoka onchirie endagera. Iga inaro Tari okorakora inche nkora. namoete Ing'o? eh, omokwana gete ochete akare are koirera obokima gete Ing'ana ekere. eyio ntokwanere. Yaya, Ing'ana eyio tari ntokwa- inche. Ntori gokwana bono iga ntokwanere. Kemunto bono gaki koratiga naende botate kong'echigwa. Aye Esteri naigure, Eh? natebirie abanto etabi eyio okoragera otari nembe. Lakini eng'ana eyio. Tiga tokorere iga aye kwangechire. Tebia abanto ba subscribe, kwangechire. Abanto baminto nkobatebia ng'a ng'aki, gaki mbuya mono ase ogotosupport mogendererete gotosupport ase more mwensiiii pi Kenya ne chinse chia isiko. Igo twagania abanto baminto, onde bwensi otara subscribe gaki, subscribe Gusii Nation TV, ebipindi moto moto, amaseko ogoseka mpaka you don't know. Gaki subscribe gaki subscribe.